Ray. Raymond. Ka le whaikoa. Te whea koe koe. Siaki. Siaki koe lunga ngā. Anga ua ona a. Anga le lo sisiva mai nga. E e e kia e. Se siaki fo le ke fongia. Ia. Mani ngofo le wha ngofo ko inga. Fea. Ave ese le Ave se mea ngofo i ngā sei. Ngā, ku ngā. Se ami fo ke fongi pe. Kuku aku le ikua ngofo. Ia. E me e koa ini. E e ko mai. E. E le mawhenga o so pe are o. Mani ngofo anga le wha ngofo ko inga. Kua Au ka kukua. wha ole se i amaka pokalame. Kua kui o le ikunga. Nga fas an nga iku nga. Ah. Kuku mai ngei. Lei. Kui o ai wha api mai i. Ah. Arua. E manga se sko ina ko pa makakas. E whia mai. Ia, me lo wawale. Ah. Ah, aia. Le la ka ko makakas. Se korsela. Kai lava. Fai ai. O lea ua uma ona sasa le aveo, ua tapa foi tulia i tata. O le faapolo ma le faasagi a o se viiga o le Atua. Soifua e pei ona alofaiva i ai le aufaigaluega totofi a le Atua i lenei aso, ia aemaise foi le aso sa faapitoa i nai alo ma fanau a si o tatou atunuu o Samoa. E momoli ai le faamalo ma le faafetai i a outou susuga i faafeagaiga aemaise foi tou susuga i faiaoga Aso Sa, ia aemaise foi o matua i le lagolagosua ia mo lenei aso faapitoa i nai alo ma nai o tatou fanau. O lea foi ua tatou toe feiloai, ia e faafoi le mua ma le viiga i le Atua. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame e pei ona masani ai. Le Aso Sa lona lua o Oketopa, aso 12 2025. Faatalofa atu ai i lenei itula o le afiafi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, ia o e ua mafai ona mafuta mai i lenei itula o le taeao. A i lenei itula o le afiafi, ia o lea foi ua matou toe faafeiloai atu i le tatou polokalame i inei i Samoa. Ia e momoli atu ai le faamalo ia te outou uma lava. Ia ae o le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai ma saga faafoi le viiga ma le faamanu, le faaneetaga i le Atua. Ia ua maea ia Sapati sa i ai tele o Ekalesia i lenei aso. Faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese le Ekalesia Metotisi Soofaatasi mai Sini, Ausetalia pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Le agaga faaaloalo e faafeiloai le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, Susuga i le Aposetolo, Fomai o le Tulafono, Fomai o le Polokiki, Fomai o le Tamaoaiga, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupe Soliai Lolofia Galumalemana Naioti Ai Ono Doctor Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai i lenei aso paia o le Alii. Ia, e faatalofa atu foi i lenei itula afiafi i le tatou feiloaiga i Samoa nei. Faamalo le malaga mamao mai, ia o mataupu foi faale-aiga ua tatou feiloai ai i Samoa nei. Ia, a o le aso lenei o le aso o le lotu o tamaiti. Ioe. Ia, o le matou lava la Ekalesia nei taeao, ia sa faagasolo lava le lotu masani, le osiga o le taulaga o le Misasa. Ia, ma o le tusi foi la o le aso, faatulaga a le Ekalesia o vavega foi nei na fai e Iesu, faamalolo ai le pela e toasefulu ae toatasi na toe foi mai e aumai le faafetai. Malie la. Ia, ona ave foi lea o le upu faafetai i fanau. A o nei la i le afiafi lea faatoa fai ai loa ia mea masani, tauloto ma siva a le fanau. Malie. O la la e ou te sau nei o la e faagasolo lava e le i maea. Ia e fiafia ai lava tamaiti. Ioe. O le matou aulotu foi la, ia o le aulotu a Siaopo ma Siasau. Siasau. E le o ni aulotu mavae foi le nuu mavae. Ia, e faapena foi la ona faafoefoena ia matou mataupu e agai tele i mea o faataua o matafale. Malie la. E le faataua ni tulaga foi o i tulaga e pei o matai ma E, tulaga faalupelupe. Faalupelupe. Ia, e tasi lava le matou le ave i ai le matou faaaloalo o le faifeau. Ia, ae tutusa uma lava matou. Malie le. E te le alu atu foi ma avatu lou suafa tele ma ni ou tofiga faale-Malo po o faale-atunuu. E tutusa uma lava matou. E le... Ia lea la e a foi e faagasolo ai, masalo ua toeitiiti uma ia tauloto tamaiti ma latou pesepesega. E momoli ai foi le faamalo i le tiakono ma le faletua. Malie la. Laua e pau i ai ia nei mea o lotu tamaiti. O lotu tamaiti ma le amata ona tapenapena le soifua faatuatua o le fanau. Malie la. O ia amata ai ona aoao le Tusi Paia. Ioe. Ia ma tala o le Tusi Paia. Ia ma le amio lelei. E ave ai la le faamalo ia i latou foi o e mautofi filifiliga le gata e avea ma faifeau o le aulotu, ia ae faapena foi ia i latou o tiakono. O le tusi la lea sa faitau i le toe foi o le toaiva, o le toatasi lea. Ia, tele lava le taua i le tatou va nonofo ai ma le Atua. E a foi, e manatua foi la e le i mamao atu foi, sa faitau ai foi le isi tusi. A le tusi foi lea e agai tonu lava i le tulaga lea, a uma ona fai se galuega e lelei, ona e nofo lea i lalo ma e faapea ane, o auauna, o auauna le aoga i matou. Malie la. Ae o lo o i ai foi i totonu o le Tusi Paia ia le isi foi saunoaga a le tatou Alii. E faatatau lava i auauna. Ioe. E le tau faafetaia le latou galuega. Ona o latou o auauna. Malie la. O latou. A i ai la le isi foi la salamo o lo o faapea mai, aua ne i ia i tatou le viiga. Aua ne i ia i tatou le viiga, a ia i le Atua pea le viiga ma le faaneetaga. O lona uiga, o a ni mea lelei tatou te faia, aua le logovii. Ioe. Aua le mimika. O mea uma a tatou te faia o mea lelei, o le Atua na faapogai. Pau lava la le tatou galuega o lo o fai, o lo o faatino le tatou tiute. Lona uiga la i le tulaga muamua, e le tau faafetaia le tatou galuega. Malie la. E leaga o mea e tatau ona fai. Lona lua, aua ne i ia i tatou le viiga, a ia i le Atua pea le viiga. Amen. O na e nana mai, na e a foi e o lo o afifi mai ai, taui mai ai i ina ia isi afioga a le Atua, aua le fia iloa. Ioe. A foi, a fia fai sau taulaga, aua ne i iloa e le lima taumatau le mea e fai i le lima tauagavale. Malie la. Ia, o afioga uma ia a le Alii, o lea ua aumai i ana auauna e aoao mai ai tatou. Malie la. A o le aoaoga foi la o tatou, e le gata i le aoaoina i upu, a ia aoao foi i amioga. E le faapea e na o upu. Ae tatau ona aoao i au galuega e fai. Lea foi la sa ou talanoa atu ai i le vaiaso le la, ina ua suia e Martini Lutelu le faaupuga lea ua tuu i ai le alone, faith alone, ua na faaopoopo i ai le upu lena. E sa le tatau ona faaopoopoa. Lea la ua lauga sese ai lava le toatele, e na o le faatuatua ae le moomia ni galuega. Ae alu atu loa la i o i le tusi a Iakopo, o le uluai faauluuluga o le Ekalesia i totonu o le nuu o le Atua ina ua afioa Iesu i le lagi. Malie lava. Ae tumau pea ia Peteru o ia o le faauluuluga aoao o le Ekalesia. Ae o Iakopo, ia o Iakopo la e lea na momoli mai ia afioga a le Atua. O le sui tautupu lea le aiga Ioe. Ia na la e momoli mai ai la e matua manino a upu a Iakopo. O le faatuatua e leai ni galuega, o le faatuatua e make. A o lona uiga e gaogaoi'i, maumau le taimi. Pe a leai ni galuega e fai. Ia lea foi la sa oo lau upu, o isi ia o Afioga a le Atua. O mea nei o galuega, po o taulaga, e osi. E i ai tagata e lava tupe e foai ai e le Atua tupe. Malie lava. E mafai la ona osi le latou taulaga i tupe. A o isi, o la e i ai isi taleni e mafai ona, a, e tai pei la o le sulu atu o tagata ia te oe mo se fesoasoani. A, ae ave i ai se fesoasoani, tusa lava pe na o le faufautua. A, ia, a, ia po o le faaaoga foi o isi au taleni e te tautua i le Atua. A, e pei, pei la o mea ia e te lua faia. A, o le faaaoga lua leitio e avatu ai le talaiga o le talalelei. E fai se galuega. E fai se galuega. A o le isi foi la Afioga a le Alii, o le mea foi lenei o le tatalo mo le manuia o isi, o le galuega. Malie lava. Ua ou tei ai foi la i lena mea. O lona uiga, o le ala foi la lena lea sa faitioina ai Iesu. E le e le a foi le aufaleseio, o le galue i le Aso Sa. E aofia ai la mea ia o le faamalolo o tagata. Ae le gata i lena, e tatalo foi ia Iesu i le Aso Sa. O galuega uma mea ia. O lena la e momoli mai ai e Iesu le isi le isi uiga lena faale-Atua. O lou tatalo mo isi, o lou galue mo isi. Ae le o nofo lava oe galue mo oe, tatalo mo oe, faatumu au taga i mea a le atunuu. O le o se O se o se o se O se luma ina mea, ake mea valea tele lena mea. Ae ua ou talanoa atu i mea ia. A o lauga le faifeau faagasolosolo lava ou mafaufau. Ma ou nofonofo i lou nofoa. Ma ou mafaufau i le 1950. A lea faatoa 6 ou tausaga. Oo mai loa i le aso o lou tamaiti. Ia fai mai lea o lou tama, tao ta fanafana e maua mai se lupe e fai ai le Le aso Sa o Tamaiti. Le aso Sa o Tamaiti. Aua o le matitiva. Ioe. Ia, o le matou nuu la, e mauga. E i ai la le isi ogaeleele lea, e te ae e mauga po o fea le itu e sau ai, mauga, luma, autafa. Sa i ai la le maali, le laau lea e a foi e fua loa, e tumu i lupe. E masani lava la ona fesili tagata foi lele, sa e i se isi tagata o le matou nuu, sa e kali maali, o a mai le mafua, o a mai, o aai le mafua. Ia ona faapea loa lea, oe, se na ou kali maali ai e 10 au lupe na ou sau ma au ananafi. Ia, e nga la ma mai loa lou tama ia tao. Ma ma o atu lava e ae atu i luga o le mauga. Ua sela la si ou tama. Ia ua foi matua, a o au la ou te le o sela. Na ona ma o atu lava sipa loa le toeaina i tua pe 20 iata. Tilotilo loa i luga, o au foi la ou te le iloa. Na ona tilotilo lava i luga o le toeaina fai atu, ou te pisa o le a e lupe, ae ou te le iloa. Maualuga o le... Na ona faatu, e faga faatu lava le toeaina. Faga faatu lava o lea sela. Faga palasifa le lupe, tasi le ma lupe. E le umi loa ae tu fai mai loa, a e te fia faga? Fai atu, ia. Ko au tago le i se faga. A o le faatoa 6 ou tausaga. Na ona tu mai lava, na ona vaai atu lava i luga, o la e lelei foi lau vaai. Na faapepepepe mai au faga. palasi, faga, palasi. E fiku lelei au lupe, ka faga. Ma le lupe la lea e kasi o lou tama, valu ai lea ma lupe. O le mea la e malie, e le lupe e kasi. Ua ou te ia e le la ou te autilo luga. Se lele mai aku mai faapea, maulalo lava. Ou lio atu la faga. E o e laka mai. Ngā la e fiku ai lupe, mama e le kai o ki ki e efu le lupe. A ou fai atu loa i lou tama, o le a le lupe? Ia, ae fai mai loa ia lou tama, o le manumā. A le lupe lena e igoa o le manumā. E efuefu la le... O le mea la e fai ai lau tala, a lea la ua ou Palemia, ae aumai loa le pepa mai le ofisa o le ofisa lea o fanua ma fuagafanua ma le siosiomaga. O le isi lea latou polokalame o le puipui o manu foi lele ua tauauga. Ae sau ai loa le mea lea o le manumea. Ua tatau ona puipui le manumea ua seasea toe vaai ai se isi. Ia, o au foi lea ou te le malamalama. Faatoa ou faalogo lea i le upu o le manumea. A o au lea e sau mai tua sa ou fagalupe, e lea ou te malamalama lelei lava i igoa o lupe eseese. Aemaise la le manumā. O lea la ua alu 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 le polokalame o faagasolo, ua aumai foi ia fesoasoani a Malo mai fafo, ona e faapea le tala, o le manu lenei e tuufua i lalo, ae ai i sumu i o latou fua. Au amia lea o le isi tagata o le komiti faufautua a le ofisa lea o Fuagafanua. O fesili lea, o ai na mauaina le igoa lea o le manumea? Fai mai o le talatalanoaga a officials. Fai mai e tau makemake mai faaigoa le manumea. Ia, o atu, na la na ou valaau atu, na ou sau nei lava i le, ou tilotilo i le ata o le manu la e tusi i le a foi, i le ofisa i luga, a alu atu nei e tilotilo i le ofisa o Niu Sila, la e tu tele mai lava le ata o le manumea tele lava, ae tusi i lalo le manumea. Ou tilotilo atu i le ata, e efuefu. E leai se, e le o le manumea, o le manumā. Ia, a o lona uiga, e le iloa e se isi o nei tagata. Aua e leai o e fagafaga. Ou te iloa o le toatele foi o tagata ia e i ai nei, e le i o e fagafaga. Ma le iloa ai le mea igoa o le manumā. Ou te tilotilo atu la i le lupe, e efuefu. O le manumā. E oo atu loa i le matou vaega, vaai ifo le tatou lakapi e faaigoa o le manumā. E ala ona ou talanoa i mea ia, toatele tele tatou tagata e le i ola mai tua. E nofonofo lava lea tagata te i faalogo atu, ua ese le igoa o lea mea e sau ai. Ae e le i ola mai tua ma malamalama i igoa o manu. E oo mai nei lava, a ou alu atu nei i tai. Se faamolemole lava, o le a le igoa o le i'a lea e ulutoi? Ia, se matou te le iloa. O le igoa o le ulu, o le i'a lena e ulutoi, o le galo. E a foi, e fuga pe a laitiiti, fuga usi pe a lapoa. A oo loa ina lapoa tele atu ua e vaai atu i le ulu luga ane pei se ulutoi, ia ona galo loa lea. Ia, ou te alu atu i le isi aso ae sisi mai le tamai. Ia ona ou taga fesili lava lea. O le a le igoa o lena i'a? O le o le a foi, o le palagi. O le a la le tau o lau palagi? e $15. Fai atu ai lea le i'a lena e te fai mai, o le poge. O le poge, e le o se palagi. A o lena ua e nofo lava ma faafefeke i luga le, e le tau o le i'a lena e tatau ona i ai, e tatau ona $2. Ia se vaai, o le mea la lena o lea e tupu nei i le tele o le tatou aufaii'a, e matua le iloa igoa o i'a. Ke fai ia alu alu faapea ua i ai foi le galo mai. A o lea la ou te talanoa atu o lou tamaiti. O aso na, a maua se eleni se aiga, o, a le mea la e matua manuia lena aiga. A o le mea la lea e a foi, e a foi, e taofiofi ai sina tamai puaa. E auau i ai le loto tamaiti. Ia a maua ma se pisupo, o, ua, ia ma se lupe, ia ua matua lava ma totoe le, a. A o le aso foi la lenei uma ma mamai atu ai ma tamaiti. E soga ai tetele. Ioe. Ia lea la ua tele meaai i nei aso, ua i ai le aisikulimi. Ia, o le pisupo ia pei se mea fua. Ia, ua ese ai la ma aso ia o tatou, le ola mai tua. Le ala foi la lena, o le a lava le meaai, e i ai le matou faleaiga lea i tai. Ou te fiu e fai atu i nai teine na e fai le faleaiga, ia fai pea le tatou kaleve eleni. E i ai lava tagata fiafia. Taimi uma la e fai ai kaleve eleni, e maua loa, e tiga, o atu, o atu gata e ave, ua leai se mea, ua leai se mea. Ae tau, tau se isi lava e fai isi mea ae tuu le kaleve eleni. A tatou masani mai ai lava. Ia, na la. Ia, o le tala atu la lena i lenei aso ma le loto tamaiti. Malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, talitonu foi, ia, o au lea sa ou fai loto tamaiti i Savaii. Ia, ke taunuu atu la ananafi, ia, o la e fai suiga tāga mea palolo foi e, a. Pe o taeao ea. Ia, la e fai le suiga mea nga o, e tā ai le palolo a le matou foi ia aiga i le aso ananafi. Ia, o loa nei, ia, o nei la o le aso tamaiti e fai. Ia, matou o lea e faalogologo ia tauloto foi a nai tamaiti. Ia, o nei lava aso, ia, i le falesa sa matou i ai matou, na amata mai ai nai tamaiti laiti o le tala ia Tavita ma Koliata. O lona uiga ua fefeke tele Koliata. Ia toe sau le isi vasega, o le vasega laiti lena, amata. Toe sau le vasega feoloolo. Ia o Tavita foi lava ma Koliata. Ia, la la ua faauu nei la e sau loa ia Tavita. Ia, ae pa mai loa ma le taua a. Ia, o atu loa fika fika fai mai sau loa. Ua lava ngā faaууga ae sau Tavita se i tau. Ia, o atu foi la le vasega matutua. Ia, o le Tavita lava lea ma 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 Koliata. Faapea, oi sole. Ua matua faigata a Koliata. A o tatou i ai a Koliata. E manatua foi e o le taimi lea na lea e tasi lava le tusi lea e oi e laitiiti lava le sentence na lea e aumai i le Kenese. E faapea, na o ifo ai lea o agelu leaga mai le lagi, ua tutuli ifo i le lalolagi, ona latou iloa ai lea o le aulelei o fanau a tagata, ona fenofoai ai lea. Lea la e fanau mai ai loa so agelu leaga, lea ua nonofo ma fanau teine a tagata. Lea la e fanau mai ai tagata umi tino tetele lea. Lea foi na o atu Iosua tuli atu e e faatonu e le Atua Mose e o nisi e vaai nuu ia la. Ia, o Tuli ai lea o Kalepo ma I o e siaki. E o e ma Iosua. E o e vaai ia pe faapefea ia aai tetele ia. E o atu oka oka oka. E 15 futu le maualuluga. O fanau ia a foi a tiapolo. Ua feusuai. Tagata la lena ua latou faatamaia le lalolagi. Ua tele ina latou aia manu tetele, tata i lalo laau. Lea la e faapea le tala, e i ai la le tusi telea lena o le tusi a Enoka, vave-ese e taitai o le Ekalesia. Leai, leai e muamua atu. Ona e fai lava si matautia o mea la e sau ai. E faapea la ina ne i te i ua faauiga sese e le toatele. Ae auala mai la le Tusi Paia ai foi a Etiope. Lea la na manatua foi Etiope lea na sau ai le tupu o Seepa. Lena la na e faamatalatala auiliili mai i ina e Enoka le matautia o le mea lea. Le ala la na taofi ai e, ma le toatele o tagata nei uumi penisa o ai. Latou foi la lea na faapea na fausia piramika la e i ai nei i Aikupito. E na latou sauaina le toatele o tagata, aua e pei ni tamaiti ia tagata i le maualuluga. Na maua mai lava la e Mose ma latou i le taimi lea na omai ai. O la lava e toatele. Lea la e i ai ma Koliata. Tagata faapena e uumi mai luga. Sa latou tele ina latou pulea Malo nei, malolosi latou autau. Ia lea la ua foi atu loa latou nei na omai, ai pe maua se toa-50. Ia avatu loa ma le faamatalaga lena, e faaloto vaivai ai ia Isaraelu. Amata loa ona faatautee tagata ia Mose. Ae tutu ae loa ia ia foi ia le toalua lea o Kalepo ma Iosua, ua matua aveina tagata ia na latou o i le palaai. Na faapea lea o upu a Iosua ma Kalepo, tou te le i matau ea i mea tetele na tatou e pei o le sopolia o le sami ulaula. O lea ia i tatou le Atua. O le a le mea tou te palaai ai? Toatamai ai lava ma le Atua ia latou uma nei. Lea la ke manatua mai, tele mea na fai e le Atua e fai ma sasa uma ai latou nei e le faalogo. Ia, ae oo ane i le taimi ua laasia ia Ioritana, e na o e na o i le 603,000 lea na omai, e na o Iosua lava ma Kalepo, tagata muamua ia na omai ai, na oo i o i le nuu paia. Ae feoti uma e aofia ai ma Mose ma Alona. O toeaiina uma na e leai ma se isi na tu i o, leaga e tofu lava latou ma le agasala. E tai pei foi la o le agasala a Mose ia ma Alona. E faatonu atu e le Atua e ta le papa, e ta e le talitonu e oso mai se vai. Lea na ta faalua ai. Ae sa tatau lava ona ta tasi lava le ta. E matautia ia ia le a foi ia le tulaga la na i tagata maoae nei sa i Samoa. Ia tagata foi nei e moso o ioe. Lona uiga o atunuu uma o le lalolagi sa i ai ia tiapolo. Ia. Lea foi la e i ai tatou tala i tagata tino ese lea sa i Samoa. E i ai le isi mea foi ou te tu i le e Malaka a ou laa i le mauga fao. E se vaai le mamao o le mea. E i Vaea. E Malaka ia tala ia Vaea. A o le uiga o tala moi ia. O, i le tele o le mauga ma le tele o le mauga le koe Vaea. Ae o le tu vaea e le maualuga atu ia Fao vaea pe agatu, leaga lea e taoto. Ioe. A o lona uiga o le tulaga, o le mea foi la lena lea sa tuufesili ai pea tagata. O le a le mea na lima ai maa na ave e foi e Kavika? A o le tala la lena, o le alii lea o Koliata, e toafa lelei lava ona uso la e i ai i totonu o le ami, a. Lea e i totonu. O le ala lena lea na alu ai Kavika ma le lima. A. Afai e oti lea ae omai le toafa, ia tofu lava le tagata ma si ana tolei e a foi e tuu i le muauu. Ae taua ia o lea foi mataupu ua ta oo i ai. Ia, pei o le toe foi i tua le faamatalaga, aua e fitu la ia lupe ia na lua mai ma si ou tuaa, si ou tama, tulou le faafofoga a le atunuu. Ia, a o le taimi lena lea pei ma le 6 i le 7 e solosolo atu lou matua. Fia le ni lupe e mafai ona faga i le taimi lenei aua o lea ua e 80, 70. E a foi, ua ou le toe faia la le mea lena. Ae sa ou fanafana. Na ala la ona ou alu ou te fanafana, a o lea ou te Palemia. Sa ou manatu i le taaloga foi lea na fai mai i Samoa. Ou te alu pea ou te tauva ai. Ia, pe maua ai sau pine. Ae o le agaga tonu o le uunaina o tatou tagata. Aemaise lea ua faigofie lea ua fai mai Samoa ia taaloga i le 2007. Ia, o le a foi la ou te talavou ou te le i taitai. Le ala na ou alu ai ou fana, ioe, alu ai lea ou fanafana faga tifa. Le mea foi lea o le tifa foi lea e faga mai. E manatua la o lea ou te faga i le 12. Ia e faigofie la ona faga taape. Aua foi o lea e faga i le 12. Ia o atu pulu taape i o, ua taape solo pulu. Ia, ae tau fai lava la si tuai. Ia, ou sau loa foi i le taimi lena, ou aoao i le fagaau. Tusa la e lua au taaloga, ona alu alu lea, ou vaai atu e tele lou avanoa i i le fagaau e maua ai sau pine, ou le toe alu loa ou te fagafaga. Ae i le taimi la lena lea sa ou faga ai, ae ou te le iloa ua o atu le tatou vaega o le post office pue lou ata. Lea la na fai ai le stamp. Manatua la le tusi foi lea a au i le Palemia. La ou te tu mai ai ma le ma la la ma mea ia e tuu i ou taliga. O le taimi la ou te la ou te aoao lau faga tifa. E ala la ona ou taua le mea lea, o le matua saua i meaola. Ia matou uma ia e fanafana. Aua a e alu loa e, o oe la lea ua e poto e faga ai, a e alu e te fagafaga i afiafi, e te le moomia se pea e tu. Na o le lele mai lava e te faga lava o la e lele le pea. E sili atu ona vave ona e maua le pea e lele, a e faga, ia oe manatua e faapenei lava le lele a si mea, a o le tifa e fai saosao. O le mea la lenei pei lava o lea e te alu atu e ao mai pea. Pe a e alu e te fagafaga, oe lea sa e faga tifa. O le matua pei lava o le a foi o le o lou alu e te e kufi mai pea la, ae pau lava le mea ia e pai i le mea e tele ai ni pea e felelei ai i luga. Ia na o lou tu lava ma tavaga. Faasalavei. Na le fagogo o le aupea ma le i le faalogologo mai i le tele o faakamaia o latou i mea nei o fagafaga. A o le mea la lena fesili, ona e lea na e taua lou soifua laitiiti, a o lea la ua oo i lou soifua matua, a o le toatele o le au soifua lenei i le 60 ia, ia, a o fitaga la, o lea ua 80, a lea lava e te vaaia lava mo mea o, mo le aoga mo le mea o le, aua le faafofoga mai foi ma faataitai mai foi ia tupulaga afai mai. Manatua na ou fesili lea ia oe i le mea lea, po o le a sou taeao lelei, ia aemaise tulaga nei, ia sa e tali mai ai taeao lenei ua. Ia ua atu. E le ese foi e le o maua tagata le agaga. Leai o le aoga lena o tagata o le FAST. Lea e fai mai ua tatau ona ou ou alu ou te malolo ua ou matua. Ae a ou tilotilo atu o la e tau tootoo. O le mea la lea, e i ai tagata e matutua, e matua vale. A e fesili atu i tausaga, la mo'i lava tausaga. E, ua te ia, o le mea o le olaga lenei tatou te i ai. E, e te oti lava, o la e fiki lava ou vae. O la e feaa ou vae. Ae le o le oo la i le 50 tausaga e alu loa e taotaoto mai vea, ia, oti, sau loa ua ou fia alu. O fiu ae fai atu le oti. Ae tali mai le oti, onosai. E pule le Atua i e le pule au i le. Ioe, o le mea lea, onosai. Ou te le i fai atu lava e a foi. E ke ma'i. E ke ma'i ma, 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 ma e alu e soona savali solo i mea leaga ma, ma, ma malepe ai ou vae ma pogaivi ou vae. Ia, malo, faafetai o lea foi ua faamalieina le fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, ua faafofoga foi le paia lasilasi o tama matutua o le tatou polokalame. Ia, toatele lava i latou ua faafetai mai foi i luga o upega tafailagi, aemaise le YouTube. Ia, faapea ia a misi le tatou vaalele ua mae nei ma le tamaitai Maota. Ia leai, na maua le avanoa e maua ai foi se, aemaise tulaga ogaoga o lea ua i ai le tatou atunuu i le taimi nei, talia foi o faamasinoga laiti, ia tusa foi ma. Ae ke iloga le mea lea, a, e le amataga o nei mea. O nei mea o talanoaga. O ou manatua ai lava le suiga lena igoa ia Sofe, Sofe Pua. O aso ia a aumaia nei polokalame foi ia a tamaiti aoga. O se polokalame muamua na ou faalogo i ituaiga talanoaga faapea, tuusao lava. Malie lava. Ia, ae sau lava, ia o au nei o Sofi Pua, ua matou feiloai nei ma le fanau aoga i le malae lenei e feiloai uma ai ia tamaiti aoga mai le Pasefika. Ia o le a ma talanoa atu ma le tama lea o Ituau. Ia Ituau, o mai oe, mai Ituau. Ou te muamua faatulou atu i le paia o Samoa i ona tulaga faalupelupe faapea, oka oka e. Oka oka e le mamafa o nei upu. Ae simple lava le talanoa mai o si toeaina. O mea la na ina ua amata foi ona ou faia nei mea o talanoaga e faaalu ai ia mataupu a le Malo. E alu lava la faasamsamanoa e pei lava o le ta talanoaga. E leai ni mea o le faamaumau o le taimi tau faatulou ia Pai ma Lafai ma ai. Ia, manaia lava polokalame foi aua e tele lava i le ata. E na ona tutu mai o le au faufau leaga ia. Ua tou vaai ai. Ua tou vaai ai i le le mafaufau. O Samoa lea, a, ua foi o mea ia e fai e le vaega lea. E vaavaai masei. E le mafai ona nofonofo na o mea leaga, mea leaga, mea leaga. E faufau. O le mea foi lena e le iloa ai mama. Ioe. Ua foi ua masani ai, ua masani ai. O lau la lea ou te nofonofo nei ma ou tilotilo atu foi i le Malo. Ia, e tatalo mai foi ia matou e fesoasoani atu. E leai se mea o le a matou tau fesoasoani ai. O latou la e i ai le power. O latou la e i ai tupe. O le a le matou mea a fesoasoani atu i ai? Lea na o latou uma la e i ai le power, la e i ai tupe. Ae pau lava le mea a matou lea e matou fai atu e solitulafono, ia ua matou tuutuu atu se matou leo, tuu le mea lena. Tuu le solitulafono. Aua le solitulafono. Pau lava lena o le matou leo. E le o se... Ia, ae kula, e loko leaga, e loko leaga. Ah. Ae pau lava le mea ia matou te agai i ai, aua le solia Tulafono. Ah. E, a o i foi le alii lea o Laauli, o lau mea tele lena sa fai. O lou faatonutonu aua le solia Tulafono. Ah. Tele ia o taimi sa kasasa solo ai e le Observer. Talu ai le mea lea o le fai o aga faatauga taavale. A le alu aumai taavale taugata e faatau i le Malo, oi taavale ua second hand ae faatau i le Malo i le tau taugata toeitiiti faaluaina le tau o le taavale fou. Ia na ou taofia lea. A o le taimi foi lena o le Sui Fofoga Fetalai, sau tagi i ou luma. E, a o sia foi mea se i ou fesoasoani atu ai. Na la o fai ai. Ae sau totonu o le Malo, na o le pau lava lau mea, o le tautua le Malo. E te le tautua i ni taiselua. Ae manao e ave le faamuamua i au, i au i tupe o lau pisinisi, ia faamavae loa e alu i tua. Ma la faamavae. Ia, e pepelo. E le pepelo lava lena o lea e fai lava. E pei foi la o le mea lea e tupu nei. Ia, ua uma ona ua uma ona fai tofiga. Malie lava. Ia, o le Sui Palemia ia ia foi Ia Toelupe. Toelupe. Ia, a o o le tamaitai la lea Mulipola. Mulipola. E faatoa Sui Palemia i le 2028. Ah. O le fesili la lea kule, o le a la le mea ua Sui Palemia ai ia, ia Mulipola? I le taimi lenei. Ah. O le faalogo atu lava, lea pei e Sui Palemia, lea pei e Sui. Ah, pei a o tiute faa, ah, faalauli lea. Ia, o lea la e le o iloa ua e mataga. Malie lava. Lona uiga e pei o le mea lea a fai atu fai mai le tamaitai Palemia ia me na vaitaimi, pule lava matou e matou faiga faavae. Ia, pei se mea faapena lea ua, a, pei ua... Ae manatua foi o faiga faavae. I. Ia sosolo ai i luga o Tulafono. I. Luga o Tulafono. E luga o le Tulafono. Ia, aua o le mea la e, e faataua e le tatou vaega, le HRPP, e, o lea ua taoto ia, ia talosaga. La ua i le faamasinoga lea la amata faagasolo. Ia, amata faagasolo. E matou te le foi mai ai ia. Leaga o le matua mataga o le mea lea ua tulai mai i Samoa. O le Palemia o se tagata, a o lea e molia i soligatulafono. Malie la. Lea foi la ua ua nofo ia le Palemia ma tuu mai i lalo leoleo ma ma Ofisa o le Loia Sili. E, o se mea matua le talafeagai. Aua o lea ua iloa uma lava e tagata, e alu atu loa lava taofi leoleo, taofi ia, a, toso atu, tofi atu tagata e fai le mea pio ae tuu le mea sao. E fiu lava la ia Laauli e fekamiai, e le mafai, le mafai ona misia le vaai mai a Malo i fafo. Ae manatua foi la e faalagolago le Malo lenei i fesoasoani mai fafo. Ia, aemaise foi la le lea ua gaioi le ia sosaiete a loia ma ua tali mai ia Malo o le Taupulega. Ou te faamalo i le sosaiete a loia. Faamalo i ai i le lototele. La e sao le mea la a foi e tuliloa e loia ia faaamiotonuina le Palemia, leaga ua lauiloa. Ua lauiloa lona folafolaina o le taofi o cases ia. Ia, a lea la la tatou mataituina, a tatou mataituina le tulaga lea. A o lea foi e taoto ia faamasinoga, leia e faatali, e matua maoae lava faamasinoga na e faatali. E le o se tulaga saogalemu la lea e i ai tatou. E le o se tulaga mautu lea e i ai tatou. Aemaise o lea e faaletonu foi le soifua maloloina o le Palemene. O lea la e tatou te vaavaai atu i ai i lona vevesi. Aua e fia Palemia uma lava le vaega lea e i ai nei. Ua tatou o le atunuu a faapea ua gasegase ia se taitai po o se alii sili, ia se tulaga faapena, ia ona le toe gase lea o se mea, o le a lava se vevesi, e taofia uma lava lea. Ae moli talosaga i le Atua. Ioe, a o le mea lea ua i ai nei, o la e faataotolia le afioga i le alii Palemia, ua vevesi mai le tatou atunuu aemaise le tatou Kapeneta. O le mea e tatau ona fai i le taimi lenei, ia, aua le a foi le apulupulusia o le tofaga, ia, aemaise foi le faataotolia o le falaefu. O le mea tatou te faia o le tatalo. Ioe. O le tatalo ma tatou Tatalo ma agapom. talosia ina ia taulu taulu ae toafuafu. Ia ona toe vave taliu mai lea o le tatou Palemia. Toe taliu mai tauave ona tiute. E le foi se mea o le a soga faamuta ai le ae sau ae le i lava le malosi. O le a le mea o le a faatopelau ai le foi mai? O lea e i ai tagata e faia galuega. O a foi ni faaletonu, ia, e matou te fesoasoani i le faasaosaoga o faaletonu. Malie la. Aua e matou te le tuuloa se faaletonu e alu loa. O le tulaga la lena o lea e taoto ai. Ae pau lava le mea lea e tele faamasinoga ia e, aua o lea e i ai le moliaga a Fiame lea e fai. Tuuaia o ia e le vaega lea i le oti o le teine lea. La e faaauau lava. Ioe. E fai la si matuia. O lea foi ou te tau faalogologo atu, pei na lauga ai foi le alii lea o Laauli, e aafia foi Fiame i le oti o Tuuau. Oi sole. Ia, o lona uiga, e fai la si malosi o faamasinoga ia pe afai. Ae e le faigofie la le ia le mataupu. Ae pau lava le tulaga ia i le matou tilotilo, o lea i le faamasinoga le Le tali. Le ki ma le tali atoa o mea nei. Aua e manatua foi o le faamasino foi latou tagata aoaoina. O tagata aoaoina. Ou te lagona e leai lava se tagata i Samoa e le o maasiasi i mea ia e tutupu. Malie lava. E tau fai maasiasi uma lava le atunuu lenei i le mea lea ua tupu i le faaaoga o tupe e faasese ai ia faaiuga a tagata. Malie lava. Lea la ua tulai mai ai ia le iuga lea ua taoto ai le e le o se iuga e fiafia uma i ai tagata. Ae tatou te le tio foi la, aua o le tele lava o nai tagata o tagata vaivai. E avatu la le tupe oso loa le alofa, sese atoa ai ma le latou faaiuga. Ae e le faapea la e te faia atoa nei mea, soli ai le Tulafono i le faatau o palota a tagata. Lea ua e malo ae toe tu mai ae faapea mai, omai ai ina tatou o e saili le amiotonu. E faapefea e faapefea ona e saili le amiotonu, a lea sa e faaaoga le le amiotonu e te sao mai ai i totonu. Malie lava. O le matua. Sa tatau ona o e saili le amio ae tuu i totonu. A maua mai loa le amio, ia aumai foi lea e saili i totonu. A o le aoga o le mea lea, o le aoga o le mea lea o faifeau. Lea e tutu ai tua ona o tupe e Malie lava. avatu ia latou. Sao lelei. Ona seetia loa lea i tupe, a ua le toe agai lava se mafaufauga i o i le fatu atoa o le feau a Iesu, i le fai o le amiotonu, laugaina o le amiotonu, laugaina o le alofa ma le nofo fealofani. O le a la le mea lea ua i ai Samoa i le taimi lenei? Ua matua fetuiai, feinoinoai. Malie lava. E le mafai ona maua se se a foi se mafutaga filemu ma fealofani e pei o le poloaiga a le tatou Alii. Pe afai o oe lea o le faifeau, e te tu atu e lauga faalauaitele. O au e mumu, e FAST mai lava i le tumuai e tau i vae. A o lea e lauga faalauaitele mai i le atunuu. Sa tatau ona faapea, Ia, o au, ia, FAST atoa, lona uiga e aafia uma. Lea la ua nofo loa ma faatupu le feitagai i totonu lava o lana auloa. Malie lava. Ae le gata i lena, i le atunuu atoa i le va o tagata e lotu ai i le EFKS ma tagata e ese o latou talitonuga faa-kerisiano, ese foi latou talitonuga faa-polokiki. Ae a faalogo mai loa ua aumai le finagalo o le faifeau lea, ua manatu ane loa o le finagalo atoa lea o le EFKS. Kelia ia le afaina o le a foi o le tatou atunuu i le mataupu lenei. Sa tatau ona faapea, aua lea na fetalai ia Iesu ia Petelu, e te alofa i lau ia te au. Ia o le uiga o le faamatalaga, tausi lau ekalesia. Ia lona uiga la, ua le tausi le ekalesia, ua kalepe le ekalesia. Ua tausi le mumu. Ia pei o le uiga o le faamatalaga lau Afioga i le Petesia, aua e mafai sina ogaoga o mea nei o le faauigaina o le Afioga Paia a le Atua, aemaise lava tala ia Iuta le faalata. Sa matua faatino e Iuta lana mea na fai, ona faalata Iesu, na pea ai ia si toeaina i luga, tautau mai lalo. A faapea la e faatino ni mea faapena, a, a le mea lea nei, ua atili ai na matua sasao le Iuta le faalata i le mea lea nei, ona e le o faatinoa mea na savalia e Iuta. O lou agaga lena o faamatalaga, afai ua le mafai le galuega a le Alii, ia, sili na e le faapea na kaukau pe Iuta. Ae tatala palogo, a, pei e uiga o le faamatalaga foi lena, faataunuuina le Kala fusiua. Le, kala fusiua, sa ia nu, a, ia, ae ui lea, mea sili lea ua malamalama foi lea mataupu. Pe se faaopoopo lea na avatu le tatou fesili. Leai, leai, na o le pau lava le mea le ia te au ia, ese le taua o le o le faasilasilaga lea Sosaiete a Loia. E taua foi ia te au le le ia faamasinoga ia o le a fai. E na o faamasino lava e mafai ai ona toe faafoi i le latou faaiuga e fai. Faafoi le atunuu lenei i le tulaga o le filemu. Malie lava. Ma le taofia o le solitulafono i le faaaoga o tupe e taofi ai le omai o tagata e tatau ona omai e taitaia le atunuu lenei. Ma e taua tele iuga o faamasinoga. Ma e tatau lava ona vave maua se iuga i le tagata na oti ai le tama lea o Tuau. Malie lava. O lea ua vavala. Ioe. Lea ua vavala. O lea ua vavala le foi le Le ua vaaia ata taulelei. Ioe. Ma e tatau ona vave oo i ai. Ua a maua mai lava i ina le iuga sao lava o le tagata na oti ai, ia ua uma. Aua o le mea lea e i ai nei, fina le faalogologo atu i lau lava taamulusaga lea e fai, le ua oo mai foi nei i Samoa. O le mea lea e i ai nei, pei ua avea le faamasinoga lea, e le gata ua itagia ai e le tagata ia lau Afioga i le Taitai Sili, faaleaga atu ai ma galuega lelei na faia e le HRPP. A lea ua sosofa mai foi, ua oo mai foi le taumafaiga a le Tamaitai Palemia ia Fiame i lana taimi, o sau lava le mea lea e tasi. Ia, ia, o lea ua e saunoa, ua latalata mai. Ia, aua o le mea lenei, ua feitau ma tagata ia oe i le mea lea, faapea lea e te faaufiufia ia mea na ou te mafaufau ai. O lea foi ua tupu mai ia Fina le le foi sa avea ma Palemia talu ai, le Tamaitai Palemia ia Fiame. Ia, o lea foi ua te vaai po o ai le le atu vaai i ai. Aua o lea faatoa te i au ua si komesina foi ia Aupaau, Logo, Logo Tino Filipo. Ua te i si kamalii ua faafuasei ona faamalolo. Ia, a la e malamalama foi le atunuu, ua uma foi le taimi o lana konekarate ma tuu faapena, ae masani lava sosolo lava e i avanoa se i maua mai le isi. Ia, pei o tasi lena vaega na ou fia talanoa i. Ia, o le mea lea ua i ai, o lea la ua Palemia le alii lea. Alu loa e aumai fanua ia na nofo ma tuuai ai matou faatau fanua faaleaganuu i Saina. Lea la ua, lea la na matou ua le pepelo. Ia le taimi la lenei e sau ai loa, sau ai loa e aumai le mea moa. O le mea lona lua, o lea fai mai sa gailoa mea sa teu ai a matou pe mala i fafo. Ia alu loa e aumai. Manua la ua i fafo. Ioe, alu loa e aumai. E leai ni a matou pe. A o lea ma maua le o fai mai ai le tagata na foi la ua gailoa ae avatu muamua le fia 100,000 mai. Ia o taga o uo uma a le alii lea, o Laauli. Lona uiga o Laauli lea e faaoso sau e fai mai sana tala faapena. Ia. Ae omai i lalo i le mea faiga lea o le api o e leai ni foliga. Ioe. O e aumai ma mea o ou fale, a, lea e faapea tele ou fale la e i fafo. Ioe, aumai. E leai ma sou. E le faiga foi pe ana faapea sina mea foi lele na o le tasi se apa o tutu ai. A, a o le matua leai lava. Ae fai mai ua faaaoga tupe a le Malo e faatau ai ou fale la e i lalo i igoa o lau fanau. Ae ua lalo o lau fanau, e faaiu lava ia te au. Tatou malamalama ai atu i fafo. Le taimi, le taimi la lenei. Ioe. Taimi e aumai loa i luga. Ioe. Ioe. Ia, ae ou te manatu, o ia mea uma, ua malamalama le atunuu. So se mea ta te alamu, e sao lava le toeaina, e sao lava le toeaina. Ia, o lea ua ta vaai atu nei, ia, ua le iloa le mea ua agai i ai tatou i le taimi lenei. Pei la o le tulaga lena e i ai, ae momoli atu foi le faamalo. O le, o le afiafi nei lava na ou talanoa i le isi inisinia. Ma ua matua oti inisinia. Leai se tupe o maua. Leai ni galuega. A ua le iloa po o le a le tulaga o i ai. Ae nofo ma folafola ia galuega e ave ma kamupani a le alii lea e faia ia, e faia mo mea foi o o le gambling. Aua foi o ana uo na e maua mai ai ana tupe. Ia, se i tatou mataitu. O le toatele a le mamalu foi o le atunuu e momoli mai le faamalo i lau Afioga i le Taitai Sili i lou onosaia i lenei taimi. Ae ou te manatu, o lea lava ua taatia i malae i le silasila foi i le atunuu, ua lata mai le taimi. Leaga ou te iloa lava e au ia o le mea tonu lava lea na tupu le faalavelave. O faufauga ia ma tala faatupu ma tuuaiga sese lea la oo mai. Lona uiga, toe lava i le faamasinoga le faatuatuaga a le atunuu lenei. E ave nei foi le avanoa e faafogafoga foi i le mamalu o le atunuu, tatou tatalo, tuu pea le avanoa e le mafai. E manaia le mea lea na saunoa i le vaiaso lea, lea ou te teua i lau. Le mea foi lena le lea na e taua ai Martin Lutelu, na faapea, o le e musumusuina i le agaga a paia, o le agasala pe a, pe a le usitaia. O le mea lea e fai lau faamatalaga, o lea pei o le a fetuinai ma mea nei e pei e fefefe ai tagata i le aufaigaluega totofi a le Atua. Faapea a fai atu loa le faifeau, ae faapefea le musumusuga o le Agaga Paia lea e ave i le atalii la e tautala mai. Pei la o mea tasi na mea o te teua i lau faatuese le taua. Aua le fefe. E i ai le leaga o le o le o le agaga lena i le toatele o tatou. E pei e fefefe foi lele tau atu i le faifeau, e tuu lau mataupu na e fai, e le talafeagai. Malie lava. E ou te manatua le isi foi matou faifeau, na uta Siusaga. Nofo lava ma fai mai loa, ma ou te tautala loa e fa, a, ou te tautala loa e, e faa, e faamalaia se isi malaia loa. Ia, fai mai loa lana tala lena. Ia, o ku loa i luga, ua alu o tutu mai luma se i fai atu lau tala. E i ai le perofeta na na alu e faamalaia le nuu o Isaraelu. O la e maua i lalo o le tusi lea o le Numera. Mataupu e 22 ea lena e i ai. Ia, fai atu loa lea o le perofeta, ua le la alu atu, faamalaia Isaraelu. Lea ua sau le savaliga tele. Ia, manatua e 603,000 ia tagata ae le taua ai mo mea o magu, mamoe ia e savali mai. Ia, alu loa le alii lea o le a alu e faamalaia. Ae te i ua itiiti ae lana solofanua, oi lana asini. Ku te i lava ua tu le asini, sasa e le alu lava le asini. Toe sasa, soso loa i tua le asini ua tiga le patua. Toe tau loa ma le ta, solo muli foi i lalo le asini. Ae faapea mai loa ma le tala a le alii, ana ia te au se pelu, ua ou tago atu nei e fasi pe oe. Faatautala loa e le agelu ia Ia le asini. Le asini. Ia, fai mai loa le asini, le a le mea ua mamafa mai ai au tala ia te au? Tele nei mau tausaga o tautua ia te oe. A o lenei ua maoae nei upu e toe faatigaina ai au. Ia, faapupula loa e le agelu maka o le a. Ma le tilotilo atu i luma, o lea tu mai le agelu ma le pelu sasao. Ia fai mai loa le agelu, na e sao le asigi. Na e sao upu na e tautala atu ai le asigi na ua ou faagaganaina. O le asigi lea na sefea oe. Na ou faaali i le asigi, a, na ou tu atu i luma. Na o au, na ou faaalia la lou tu atu ma le pelu. Tilotilo mai loa le asigi, tu loa ma le asigi e faasao oe. Ua a na savali mai pea le asigi, ua e oti. Ou te kipia oe i le pelu lea. Oi, e te sau alu e faamalaia le nuu o le Atua. Oi oe e te sau e te alu e faamalaia le nuu o le Atua. Ae sau na e alu leaga ua e sau. A o le a tuu atu e le Atua upu i lou gutu, le taimi e te ee ai, faamaga ai. Ia o le a avatu e ia upu e tautala ai. Ia alu atu la lea o le alii lenei o ma le tupu i luga o le mauga. Tapena lea o sina o le taulaga o povi. Ia susunu loa. Ia, sau loa le alii tu loa ma le vai atu, pefu le mamao a pe maila le mamao o mea la ua oo mai Isaraelu. Ia, la la faamaga loa ma le se i tulou foi le faafogafoga mai. A faamaga o le a alu atu faamalaia. Ae faalogo atu, Isaraelu e, o ai se na te faamalaia le le nuu o le Atua. O le mea lea, ia outou manuia. Ia fai mai la le toeaina, sole, e fai atu lava le talu e faamalaia Isaraelu e alu. Faamanuia. Faamanuia. Ia o le mea la lea, ia, faitalia oe, alu, alu e sue se mea ou te le totogia oe. Ia oso loa le tupu nei i lana asi, i lana solofanua. Ia uma loa lea o fai atu loa i le matou faifeau. Ia o le mea la lea, o le nuu nei, ua uma ona, o le matou ekalesia nei, ua uma ona faamanuia i ai le Atua. Malie lava. Ina ne i te i ua mao sau faamalaiaga, lau susuga Patele, ona toe auina mai foi lea e le Atua se agelu ma le pelu. Ia, ona matou talia lea, ata lili lava si faifeau. Ia le faifeau la lena, ua leva ona talai ofu. Ia o le mea lena e maua. Ia, talai ma le kola. Koe malaia ai ia i ana upu. Ae o le tulaga la lena, I le musumusuina. Ia, o le tulaga lava ia o le tagata, o se agasala lou iloa o se mea sese e fai e, po o ai lava e faia, ae e le tautala i ai. E faapena foi i totonu o le matou vaega. A ou iloa lava se mea e le talafeagai. A. Na i ai le faifeau na na ia au uma ana tusitusiga na ke na ia faamalaia faamalaia a ia na ia te au uma tusitusiga o le faifeau lea. Ae o ke maua a tala o le faifeau, e maua ai ia le papu. E maua ai ia le fale faiga le e ai mo mea puapua ma sini. O faapea, ai, o nofonofo ma tatalo i le Atua. O te ia ua faamalaia au i lou. Ia atonu e tu ai foi le pelu i le a. O lea la ou te fevaai ma fai lana galuega ma galue pea. Ae ua fai sina omi o fa o sili nei ma le 4 tausaga o faamalaia. Ia e ua loto tele i le musumusuga o le Agaga Paia. Ia ua iloa foi lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa la e fai mai le Tusi Paia ou te le iloa po o fea mea la e tu ai. Mo mea o faamalaia mo mea o fetuu. Afai e le sao, e toe foi le fetuu ma le faamalaia i le na sau ai le fetuu. Ia o lona uiga, ia na e te manuia oe ae lona uiga ua manuoti na ia. Pei ua le fiafia le faifeau ina ua tele tagata ua talitonuina ia se faamatalaga ua avatu i luga o le polokalame. Pei la o na la lea e sau ai, ia ua faaaoga ai loa le itu faatiapolo. Ia ou te le popole la leaga lea ou te lagonaina lava le musumusuga o le Agaga Paia. A musumusu le Agaga o le Atua, ia usitai. Ia, o le tulaga ia, e tatou te tausi i tatou faifeau. Ioe. Leaga e taua tele le galuega latou te faia. E o lo o manino lava la, e tuu pea ia le sala ia e fai e le Atua. Malie lava. I ana auauna. Ae po o le a lava le faaletonu o le faifeau, o ana sauniga uma e fai, e a foi, o ana sauniga uma e fai, e a foi o la e mulimulitui i Afioga a le Atua, e paia. Malie la. Po o le a lava la le leaga, ae paia mea na te faia. Laugaina o Afioga a le Alii, ia aemaise foi le faatinoina o sakalameta, faaipoipoga. E paia la mea e fai e le faifeau. A o le agaga la le tatou te tausi lelei pea faifeau ma ae tuu pea i le Atua. Malie lava. E na te faia ia le taui. Ioe. Ia e le taofia ai ia le tatou foi fesoasoani i ai, aua o le fesoasoani e le faapea foi e i ai se atoa. E i ai foi taimi e faaletonu ai le faifeau ia ma Malie lava. Ma fai ai se faaiuga o le isi foi tagata ola. Ia, ae na te talia foi se tuualalo. O lau lava fautuaga i faifeau o lou aiga e a foi E mumu. E momoli. Ia, e maise la o isi ekalesia, o lau talanoa lena i faifeau o lou aiga. Ia manatua la outou galuega. Malie lava. O outou o matua faaleagaga a le nuu atoa. Malie lava. O tagata uma o la ulua fanau. Malie lava. O ai e sulu atu ia te oulua, fai le lua fesoasoani. Malie lava. Ia gata ai foi ia te oulua. Ae le o le mea lea e tupu, e sulu atu se toeaina po o se teneititi, po o se tamaitiiti, po o se lomatua, e avatu le, ia e otegia. Pe ave foi se fautuaga, ae alu le faletua fai le talaiga. E na o le vevesi le mea e tupu ai. Malie lava. Ia, e faapena foi, e oo foi la i isi tulaga i totonu lava. Ia, e masani lava ona fai lau mea malie foi lele. E fai lea, ia, o tulaga ia e toaga lava le nuu e avatu taumafa. Ia, o le mea masani, o le avatu lava le taumafa, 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 le loomatua lapoa loa. Ia, a la e tino lelei le faifeau, ia tilotilo foi le faifeau ua auleaga. A la le aulelei le nai tamai keneti o le aulotu. Ia o le faifeau foi ia e E le se agelu. E le o se agelu. Ma e vave tele i ai le tiapolo i ituaiga mea faapea. Ia, ma ua faafia ea ona tupu mea faapena. Mo i lelei. E mea o faifeau, faifeau uma o ekalesia. Ioe. E le fuatasi i se faifeau. O lea foi la e oo mai i le taimi lenei, pe o tasi lena mea o lea matua faitioina ai le ekalesia Pope. Ona o le tulaga lena e le e leai ni taitoalua. O lo o mulimuli lava la pei foi o le taimi o Iesu ia, na o le toatolu lava ia latou e fai taitoalua. A o le toatele e leai ni toalua. Malo, pei o faaiu foi la le mataupu lea. Na matalanoa ma le se tasi foi o tamaitai tapuasa. Mai lea lana fautuaga ia te au. Toleafoa, o le faifeau, o le soo o le suli vaaia lea a le Atua. E matua fuā lava Iesu pe afai e se isi e tala i le faifeau. Ia, na lagona lava le malosi o upu a le tamaitai. Sa ia. A foi le tagata e finau. Ia, na nofonofo le mo'i lelei. O i la le to'a ai au i le taimi lenei. Ia, e ui lava ina ua le fiafia i nei faifeau ua faamalaia ia te au le sau agasala na fai, a ua ou to'a ai i, leaga o le faifeau o le soo o Iesu. Ia, pei o faauma ai lea mataupu, aua ou te iloa le mataupu lenei, o lea e tulituli mai ai lau Afioga. Ia, leaga lea e faagasolo le ta polokalame, te ua uma lou malosi i le latou ta, ia lea se o faamatalaga e si Komesina o Leoleo, se o ananafi na fai ma faatalatalaga ma Professor Dr. Fa, se ua alofa Professor si Komesina. O le Le se saunoaga lau Afioga. O le ua matua destroy atoa. Ua matua faamaonia atoa le pepelo o saunoaga a Laauli. Malie lava. Lea ua toe faamaonia i i lona gaugau e e a foi e faaaoga le power o le o o le Palemia, taofi ai moliaga ia o ia. Malie lava. Matua makilatila i i le mea lea. E le ala foi la lena lea sa ave ai lau faasalalauga faalauaitele i le i le pepa o ananafi, ia e ese foi le isi mea i le aso. I le tulaga lea sa i ai ia Laauli i lalo o au, i foi i lalo o Fiame. Ma le mea lea o le gaugau mai, faaaoga le power faa-Palemia e taofi ai ia moliaga o ia. Ia, o le a faapefea la ona le faia? E mai la le lea ua tilotilo uma i ai le atunuu, tilotilo uma mai i ai fafo, tilotilo uma mai Niu Sila ma Ausetalia, fai lava makilatila. E le kea i se isi. E oo i le Kapeneta lea, matua leai lava ma se power o le Kapeneta, o le uiga o lea e i ai i latou uma. O le faatonuga tuusao mai ia Laauli i le telefoni. O le ituaiga mea foi lea o le a alo ai nei na fai e le Kapeneta, o se o le mea o le Ua leva ona i totonu o le Kapeneta. Ale, o le matua pepelo, pepelo. Le ala lea e fai soo ai lau upu, o le King Pelo. O le tupu o tagata pepelo uma i Samoa. I, ua e ofo le, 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 le loto ma le mafaufau. Le Aso Tofi, Aso Faraile, te i lava ua faa. Ia, ae lea na ou faalogologo atu faapea foi nale ua, ua tasi ai le Kapeneta po o a. Ae lea ta te faalogologo atu ai i tala faasala atua, pei lava e foliga mai e. E le o se iuga a se Kapeneta na fai. I. O le faatonuga mai a Laauli. Oi sole. Talofa e. La ua mulimuli lava i le mea lea e manao ai le latou ia Laauli. Ae e a foi e manaomia uma e latou. Aua foi e le manao e malosi leoleo, e manao e fai le mea lea e maua ai, e fai e lea e manao ai Laauli, aua o i ina e sao ai, sao ai ona latou avea mea a le Malo, faaaoga mea a le Malo. Ia, aemaise o le Afioga i le Komesina o Leoleo, ia, lea ua faamalolo nei. Ia, o lea sa gafa ma le filemu o le atunuu. Aua ua leva ona fia vevesi le mataupu lea, ae le mafai ona vevesi. O le mea tatou te mataituina, o ai la lea o le a take over? O le a tatou matamata lelei, po o ai lea o le a take over. E manatua foi o le fai lava, o aumai le tagata mai fafo. Fai lea mea, o aumai le tagata mai fafo. O lona uiga, e foliga mai e le talitonu tatou tagata e valea uma. Malie la. Ae tasi lava le mea, e lelei le aumai o le tagata mai fafo piopio. Na sau foi lea fai mea piopio ia e manao ai. Ia pei o nai fesili na na manao te oo atu pea i le ta faatalatalanoaga ma lau Afioga Taitaisili. Lea ua faafofoga foi le toatele o le atunuu, lea ua e faapuupuu ai se puupuu, e gata ai le puupuu. Lona uiga, e avatu ai ma le siusiu, onosai. Ia pei o le tasi lena vaega. Ua ua vave tele le. O le mea lea, o le mea lea ia gofoukai i tagata uma. O lea ua ua uma ona ona faalauiloa e loia. Taua tele le mea lea. Le le talafeagai, faafetai i loia. Ia, ma la ua tilotilo mai Niu Sila, Ausetalia, Peretania, a, i mea uma ia ua fai le Commonwealth. E mea na e le o malamalama i ai latou ia. A, ua le malamalama i ai. Ia, e fiu lava la e fealoalofai. Ia, o la e manino le faatonuga. O le matua tatou mataituina o mea ia o le a tutupu. O ai e malosi o le Palemia ma le Kapeneta? Aua e fai le E leai o le o le a foi o le o le Palemia ia, a, e le o se mea e e fesiligia na mea o le malosi po o ai. O la e i le Palemia le power e tofi ai. Ae o le Palemia la e lava le tofa e na te le faaaogaina le power lena. E na te faaaogaina le tofa, le tofa fetalai. So o se mataupu e aumai totonu talanoa faalauaitele. Leaga o la foi e i ai aiaiga o Tulafono e faataua ai se faaiuga e tatau ona fai o le faaiuga a le Kapeneta. Faaiuga a le Kapeneta. Ioe. Aua o le mea lea na saunoa ai le Afioga foi i le Palemia, ioe, o le a lava, le a lava le Tulafono, ia, e le taitai ona ia aafia tuu ia lava le Tulafono. Ia, lea la ou te vaai atu nei la, ia, ae manaia foi, ua leaga o lau Afioga i le Taitai Sili, ia, ua 23 tausaga, 22, 23 tausaga, o avea oe ma Palemia. Pei o le atalii o lau Palemia le mea lea e te vaavaai atu nei. Ia, na la te malamalama le faiga o faaiuga faapenei, leaga ua aafia le toatele o le atunuu i le faanoanoa. O le tulaga lea o Tulafono, o la e matilakila i Tulafono. Malie la. E, a oo foi ina fai le iuga a le Kapeneta, a foi e tau mai. Tau mai le numera e le tatau ona i lalo ifo o le afa. E tatau ona fai toatele, ae le tatau ona fai toatasia e se Palemia e se tolu. A o le uiga la e tatau ona fai toatele ia tofu le tagata ma lona finagalo. E faaalia e mo'i na e maua ai mea amiotonu. Ae le o le alu atu o se Palemia e faaaliali lona lona power i totonu i i. O ia e faia faaiuga e mafai ona faaaoga lona power. Ae mafai foi ona faamalosia le ia le ia se faaiuga i luga o le faaaogasese o lona power. Ae a i ai la ni Minisita e i ai le amiotonu, o i ina e faamavae ai. Faamavae ai loa ma faasilasila mai ou te le talia le lou faaauau ai pea i se i ni pulega soona fai. Malie la. Lea la ua maua atu. E mafai lava e le e le i le a foi se Minisita ona faamavae. Ana vaavaai lava e le i susu foi le alii Palemia i Niu Sila, fai latou fono ae aumai luma ia maimoa mai le atunuu. Sa faapea ai a faapena. O se mea fia lelei le mea lena. Aua e le mafai o, e le o se mea talafeagai le fai o mea maaleale ae a foi, ae faalogologo uma atu le atunuu. A lea la ua le toe faia i lenei taimi. Ioe, e iloa ai le faavalevalea o le Minisita. E aliali ai i ina foi le faavalevalea o le Palemia. Aua a laga atu loa se mataupu, ona fia faalogologo po o le a la se manatu o le Palemia. Ia, e ono maua ai i ina le Palemia e le malamalama. E ono maua ai i ina le Kapeneta atoa le malamalama. Mea la na e aua le le aveane le fia iloa ma le fia lelei ona faia lea o ni faiga fou. Ia o le a la le mea na tupu? Ia, e le i umi lava ae toe taofi. Aua ua oo i le taimi e atagia ai loa le, ia le faaletonu. A o le mea o le fia iloa ma le manatu o la e poto. Malie lava. A o la e matau uma atu e le au atamamai. Ioe. O lea ua malamalama lelei le atunuu i le tulaga lea. Pau lava le mea fina le tamai mea lea e fai e sou finagalo. Manatua foi le taimi lea na fai ai le campaign o le o le Vaega Faaupufai o le FAST, ia sa i ai motu tasi mai lava le isi latou e i le au supporter a faapea, ia tau atu i mea muamua lea la e gaugau i ai ia o le Komesina o Leoleo ma le mamalu o le le leoleo ma le latou vaega. Ia, lea la ua taunuu mai nei le vaega, e le o le mea ea na ua faataunuu ia manaoga o tagata nei lau Afioga i le Taitai Sili, ae le o se mea lelei mo le tatou atunuu. Tau lava na oo ai le faamatalaga, leaga o le mea lea, o lea ua atagia mai, afai ua fai i le susuga ia Logo, o ai la le isi tagata lea o le a fai ai? Lona uiga o le auala lea la matou o ai lau Afioga i le O le auala lea. E le taugaga na mea. E le taugaga le lea i ai le vaega ia na tofi mai le iloa po o le a le mea na tofi ai. Lau tau atua le alii lele le Komesina o oi o lea e faauluulu i ai ia mea e ave i fafo. Ia ou te le iloa po o le a sona aoga. Leaga na o le ave lava o tupe ae leai se aoga. I lona uiga lena e moomia lava se manatua foi o lea ou te iloa o leoleo e tutoatasi. E moomia la ia le malosi o leoleo e tulai mai i le taimi nei a e leai. E mulimuli lava leoleo ia latou faaiuga fai ma latou tulafono. Malie lava. E le tulaga lena e ui e tatau ona tofia atu e le Malo. E mafai la ona molia ituaiga taitai faapenei, ia aua o lea ou te iloa o le Palemia. E i ai se Tulafono aua o lea e iloa uma lava, e le talafeagai, e mafai ona molia ia ituaiga lau Afioga? Ou te le fia oo i ai lau tala i le taimi lenei, taatia ai faapea. Pei o le mea lena lea ta te vaavaai i ai o le... Taatia ai faapea le tulaga na ona ou faapea atu. Malie lava. Taimi o vaai. Taimi o vaai, na molia vaai. A o le Palemia, pau. Ia vaai, a o le matou Palemia. O le a la le feau na e tau mai ai i ina, na e tau mai ai se Palemia na te le i faaaogaina lona power e fai ai se mea sese. E na te le i faaaoga faatasi lona lona power e taofia ai le amiotonu. Na o sina na o sina example. Pei la o lea ua, ia, sa ave ananafi le faamalosiau foi i le Afioga i le Professor, ia, aemaise foi ia le tulaga ua oo mai i le Komesina o Leoleo, ia, sa fofola lelei foi le fala i le aso ananafi. Ia, ou te iloa lava, ia, tatou uma o tagata, ia, lagona lava foi na le, ta te lagona ai loa ta tino, a tupu foi i le Komesina e tupu ai i tagata uma. Ia, ae ui i lea, ia, o tatou o lava i le autali foi lea, tatou faamagalo i ai. Ia, pei e faauma ai sia mataupu lau Afioga i le Taitai Sili. E faamalulu atu foi leaga e mataupu nei, e tele ina fesiligia, fesiligia, fesiligia. A maua loa le avanoa, ia ona ta talanoa lea faasamasamanoa, leaga e moomia e le atunuu se faamatalaga e fesoasoani foi mo latou. E le manao foi le atunuu na ao pogisa, ia o ai la sulu ai le atunuu. Lau Afioga lea e loa taimi ua i totonu ua e masani i tulaga faapenei. Aua o le taimi nei, tele fesili ua i ai i le taimi nei. Ia, talosia ia. E oo foi i leoleo foi latou. I. E manatua foi e i ai le taimi na i ai le le Komesina o Leoleo na faamalolo. E le agelu uma tagata uma. I. Malo, ia, la avatu ia le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, e faamauina lenei faafetai i luga o upega tafailagi, faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua i lana faasoasoa mo pea le malosi lau Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi se malosi i le polokalame nei, ia ua oo mai lava i Samoa e tatou te talatalanoa, aemaise mataupu taua o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia, faamanuia le Atua i lau Afioga, faapena ona maua pea le malosi e faatulai mai pea e fesoasoani i le tatou atunuu i taimi o totoe o lou soifua. Ae o le matou fesili mulimuli, faafefea le amata ai loa ia tulaga ia o faamasinoga i le faatalitali amata i le vaiaso nei po O le vaiaso nei lea faapea amata ai. Ia, lelei. O le, ou te manao e toe faataua le mataupu lenei. I le tulaga lea ua i ai le tatou Malo, o le faaaoga o le solitulafono matuia, o le faaalu o tupe le mukigikigi o le la. Lona uiga e aunoa ma le kea i tagata la e tilotilo mai, ae faaalu tupe a o lea o le a fai le faiga palota i se tulaga ia tau a fai a makilikila ia maua le power ina ia omai ai loa taofi mea ia. E le o se mea e manuia ai se isi. Le Atua la le silasila mai. Malie lava. Aemaise le matuia o le faaaoga o le Atua, o le Suafa o le Atua, e faaigoa ai se pati. Ae na o mea faatiapolo a mea e fai ai. O lona uiga la, e tau mai ai i ina le matua ulagia makilatila o le Atua. O le ala le iuga, tuuavanoa le Atua. Ae a oo lava i le taimi e sausau ai loa le taimi o le Atua, e le toe e le toe i ai se tulaga e foi ese mai ai. E pau la lena le tulaga taua, o lea tatou te faatalitali i ai. Ae o le lototele lena i le vaega lenei, o lea e faatalitali ia faaiuga o faamasinoga. E le faapea o ni faamasinoga e tau faaulu. O faamasinoga ua leva ona faaulu. Lea foi la ua i ai ia molimau. La ua i totonu o le faamasinoga. O le mea lena na le alu ai le alii lea e alu e molimau. Ua le iloa po o le a le mea o le a molimau ai, la lea ua aliali. Ae o tagata ia lea e faalafia mataupu ia, e tai pei o le alii lea na lea na moli lea na amatamea fetulinai solo a Fepuleai. Fepuleai. Ia, la ua iloa uma ai ana molimau ia e fai. Ua misi lona taimi a la lava la e faalogologo la na o le nofo lava ma folafola faafefe Laauli. O le a tautala, o le a tautala, o le a tautala. Gagana mai. Gagana loa. Tasi la la tagata o la e taofiofi lava. A o ana molimau ia i le matou matau, a matou loia, ua lava ana molimau na e ave i o, a, le iloa pe avatu loa i o faatoa tautala loa. E, a ua tuai. E le mafai toe suia a leaga Ma o le mea la lena lea e a foi, o tagata nei, la latou te iloa lelei lava le mea na tupu. Ae fai molimau pepelo i luma o le faamasinoga. Malie lava. A o lea la e matou te nofonofo pea ma faatalitali iuga ia. O iuga ia e maua ai le sao o nei mea uma. Malie lava. Ma le filemu o le atunuu. Ia, ma le filemu o le atunuu. Aua o lea foi e taitai seseina ai ma isi faifeau. O le mea matuia lena. O le nofo o le alii lea ma tau ia isi faifeau faauluuluga o isi ekalesia. Sa latou galulue faatasi. O fea la o i ai faifeau na? Ia, ua maliliu nai toeaiina. E le o se mea lelei. E le o se mea lelei. E le o se mea lelei le nofo fua ma tau. Ia ngā toeaiina atonu o ni mea na fai faalililo. Ae le mafai ona toe feola mai toeaiina e tau E faasao. Faasao. Ia, ae o le tala lena tuualalo mo le e foi e lagolago mai, aua tatou te loto vaivai. Malie lava. O mea ia tatou te finau ai, o mataupu tau le amiotonu. Malie lava. Tatou te le o faia ni tala faakusa po o ni tala fatu. A o maoae o tala fatu ia na fai nei, faaleaga ai le vaega lenei. Ia, ua lava ia le faapea atu, o le matua tala pepelo tele lea e mau. Ua faatau e matou ia ni eleele tau Samoa i Saina. Ia, ma o lea ua ia latou o loa e sue mai ia fale ia na fai mai ua fai ou fale, fai matou fale. Teu matou tupe i bank i fafo. O loa e aumai. O loa e aumai. Ina ia aveese ai le tuuaiga, aua o taimi uma e le aumai ai, o tau atu ia outou, o outou isi tagata kuluku le i ai i le atunuu. Malie lava. E aga mai le isi vaitaimi na o vaai o le manaia o fale, ua toe tuu i lalo. Ia, o le faamalulu atu foi faafogafoga mai e Samoa. Ae o upu nei e le fou. Malie lava. O upu tuai lava. Na o o le faasilafia o latou ia e tau ai maa mai. O lea ua taoto le faaiuga o le a molia outou i Niu Sila. E le faigofie le o lea o le a o atu i Niu Sila e moli ai outou ia e tou te tauaimaa mai. Ia ona outou o ane loa lea ma ni tou solo e pogipogi ai tou gutu. Tou foafoa o tou ulu. Ia, a le talanoaga lea ma le agaga faaaloalo, faamalulu atu foi i le faafogafoga mai o Samoa. Ia, ae o mea faapenei, ia, e i ai foi le matou manatu e tatau ona tuusao matou upu. Leaga ua fai lava si tele o lafoga matuia. Malie lava. E lafo mai ia i matua ni tagata e le o ni e le o ni tagata o le Pati lenei. Ae ua matua maoae le faaali o uiga le fufu'a. Ia, ae e leai lava sau mea o fai atu ia latou. Malie lava. Ae o le tulaga lena e faamalulu atu. E ala ona matou talatalanoa pea i mea ia, se i tau faasaosao le tele o nei mea. Malie lava. O lo o tutupu mai pea afaina ai ia aiga. O le mea pito sili ona taua, e sao ai upu ia matou te talanoa ai. Ua leai lava se taimi e faatusa i ai le taimi lenei, o se taimi muamua lenei ua feitaga'i ai ia aiga i Malie Samoa. Lava. O le maoae o le faavevesi ma taufaavale'a o tatou tagata i ni tuuaiga e lē faavaea. Ma ua tatau lava ona o'oo'o i ai ia iuga faafaamasinoga. Malie lava. Ia, o le matou tala lea i lenei itula afiafi. Ia, faamanuia foi ia tatou tagata lagolago mai pea i le HRPP i taumafaiga o taumafai nei mo le manuia au i luma o si o tatou atunuu, aemaise le puipuiga i le tele o le mau faufauga leaga Malie lava. o lo o fai faasaga i le tatou atunuu ma le Vaega lenei Faaupufai. Ia, manuia tele le foi le tatou talanoaga i le aso. Soifua ma ia manuia. Malo, faafetai i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, faamalo foi, momoli foi le faamalo ma le faafetai i faafogafoga mai i le mamalu o si o tatou atunuu, aemaise lava lagolago a le HRPP, ia faamalo i tafa e fia o lenei kelope o lo o mafuta mai ai, ia faamanuia le Atua ia te outou. Talitonu foi i faaiuga foi lea o le tatou polokalame mo lenei po, ia faamanuia tele le Atua i lau faasausauga, ia faamanuia foi le Atua i malologa o lenei po, maua se moe filemu, sa le moe tautala. Fai lelei le tatalo ia maua ai lea o le malologa lelei. Tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le aso Lua, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola, ae mo lenei taimi faasoifua ia Samoa. Talape si se matalalanga aua e alalanga mai lava maunga mapapa e vateatea ma le sami se i fesili atu pela te iloa ae tali mai o le lagi se wala e lei o e lau Samoa. Ua tuanai atu ava ma tuvasa o faigata E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le puna vai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali o puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapuʻe ai taua i motu uma o le Pasefika Sui faipule uma o le HRPP Malo tautua E le galo lo tou saotau Mo se lumanai manuia I le paʻu fua sina taua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga Samoa tulai mai se i. Ola ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia I le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Le HRPP Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua. Sui faipule uma o le HRPP malo tautua E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia I le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea ae viia ai le matai Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila Le HRPP e tautai lo tatou sa Le HRPP. malosi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamalii, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na e te tau ai o le taua.